Tripura Employee Federation ni luachimung bai kaisa panda songchajakha, kwtham bisi kwthaui Thaichuk Lampra Sointola Community Hall nogo. A panda o phaimanjak phaikha TTADC ni Chairman Jagadish Debbarma, MLA Biswaketu Debbarma, MDC Robindra Debbarma a kosong. Tongo. Borok se koyekjona tongo, phung sarik CRP bai TSR twi se borok pahara rijagwi thulai tongo le. A CRP ni na TSR koidin tak simi nela to tongko kwrwi khe ta. Kwbo kwrwi khe borok kharbai kha. Tangwi mitha kok sa khoroksa borok phungni horni simi phone khaimani SDPO so sir, are sangatik kisu kortesen to, koi Murabari, koi Saisebari, koi Lewang Bazar, ya, tamne bono, blocker samne Dongorbari, koi Hezamara Bazar, khobor naini mani kwrwi. Rang tumani hisa milai maliya, borok bai borok chuwak nungwi walai mani chini sakao phini rikha. Omotwi khlai se chwngno ses poito khaina mani tak poito chwngno yak rwkliya. Boni bagwi no ang tei bara kok saya, chini pradhan othiti tongo, Narwai okra, obo hai kheno sir ni bo program tongo. Chwng joto digino, joto digino chwng khel mana nangnai, chwng oro je tongnai rok, oro chwng je tinta village committee chwng naio, tinta village committee ni protek ward, ekta ward phano buini yapha klai wngna nangano. Abo bahai sombhob nai, ei kormochari rok, ei TWF, YTF, chini Tipra Motha miliwi jekhane asugo nwng ang ta hindi, nwng bo sabo ang bo sabo ba. Tipra Motha ang swkang nwng ulo a kok ta sare. Tipra Motha hwnkhe soman. Bubagra sao, ang bai selfie bujagwi, photo bujagwi, photo neto riwi omo rikhaino nwng neta ya. Tini bo phaidi, nwng tini bo ani Tipra Motha. Nwng bo swkang ya, ang bo swkang ya oro. Jara tabuk Tipra Motha, TWF jara high level ni post o tongnai rok, jotono ADC ni election pore se phaibai nai rok le, bubagra to hiya nwng ulo phaikha nai. Tangwi ang nai ba, bubagra sao ang ta hinwi chwng, jekunu samung khe chwng, Robindra Debbarma song tini 40 42 bosor rajniti khlai, bujagwi, tokjagwi, bwtharjagwi, naijagwi, koto chokranto khaijak pore se, ta ponjo tiki tongo, ulobo tiki nai, thwiyasano tiki thanai, kebo bai oro domok rijagwi, oro ang tonglak. Domok rijagwi, obo bokhorok nuainai jadiya, onek somoi par wng thangkha, jibon jubon ses khe rikha, khajani takhuk tei bukhuk chong. Boni bagwino chwng tini ma sao. Chwng ma buji thai. Or ang sobdo ma khaya Tipra Motha o. Bubagra sao. Borok I am the man. I am the man. U swkang phan sao. Are Rabindra ji, aisa aisa hua. Ami, ani oroni je kormochari je unit committee tongmani, final jokhon chwng safe ekdom lock kiya jai, lock jokhon khaisuknai, bar bar, bar bar chwng abono tali khainai, examine khainai, porikha khainai, nirikha khainai, je o borok bwswk jora twi. Masa musu kwsarnaino, masa musu jolijaknaino, ano riya khe phunuk rwno, phunuk rwdi thani, samno phunuknai nwng. Bubagrani netrite Tipra Motha o keboni himmot kwrwi, ta ponjo phunuk rinani. Onek borok chwng nugo, phunuk rwno, nwng tam phunuknai? Ano phunuknai, na bubagra phunuknai, dophano phunuknai? Dopha o phunuk laimang, phunuk laimang, phunuk laimang, paikha ble. Tai sabono phunuknai nwng? Bubagra to last chance o ano waisa naidi. CPM no 35 bosor naikha, Congress no 30 bosor naikha, BJP no tai 5 bosor prai tai 3-4 mas tongsio. Omone original hwn tongmani. Khe jotono naimani pore tabuk bubagra saka, ano waisa naidi, ang Tiprasarokni bagwi last fight khaina thang tongo 2023. 2023 mane December ya ble. 2023 mane January, February mas si ble. Nwng bwskangni 23 ni February mas porjonto dojjo romwi tongmaliya. Aswk bosor nwng oro pradhan chakha, aswk bosor chairman chakha, aswk bosor netritwo rikha, nwng mungsa khaimale naga rita bono waisa. Naga rita dono waisa. Boni bagwi jotto kormochari rokno chwng ma sao. Ahai phaki baji riwi, tamne bono chada simi riwi, meeting o nukya khe abo wngya. Nono ang tam bisa sanai? Mwkhang khe phunuk naiya. Mwkhang phunuk naiya. ulo sorkar phaikhe ayang bo ang tongo, yang bo sanai ang yang bo tongo, identified ma khainai. Chini yago 3.5 bosor upor tongkho, election ni pore no chwng phunuk rwnang. Jara amtwi dui number khainai, khaikhe khai tongdi, khaiya khe nwng rang poito ta ridi. Nini chada bai le chwng choliya. Chwngno hamjagwi, bubagrano hamjagwi kwbangma borok chada rwnai tongo. Onek borok nugo, dara kaham kha, sir nwng kaham kha da, phone khai horo, chwng khai thing tongo, tang meeting o nukya sa khai, a dino khai kisa no osubida, tang dino sa, a dino bo kisa, sara bosor da nini meeting khe no osubida wng. Sara bosor da nini meeting khe no kam pailaiya. Boni bagwi no phaidi, chwng Tiprasano chwng tisai tabuk tisanani hwnkhe chwng thansa mangnai. Mo thansano swbainani bagwi sorkar onek chesta khaikha. Chini bisingo koto dhoroner borok rohorwi tongkha. Hambai, tamni hwnba chwng onek tini kha chwng bo chini kormosali kaisa meeting khlaina bagwi chwng chatok laimani. Tini chwng jora kaham mankha, phaimani bagwi, aboni bagwi chwng Kaitorno hambai. Tai tini je chwng kotor porishromo khlaiwi chwng kormosali rok chwng khub chatok laiwi tini chwng norok bo chwng manlainai hinwi bo chwng tini o panda khaijakha. Tai aboni pore chwng obo hai kheno chwng norokno achukthai kaham rwi manya, yaphangno welcome chwng khai manya, kwbangma borok khlaimani chwng khai manya, norok lakha. Aboni bagwi tamo khe tini pandano belai hwnkhe paithak jora kha kolok khai nasingwi tini pandano mwsani tong thangkhai abo belai kheno naithok. Abo hai kheno tei hambai barbo chini kwbangma amchaini bwrwi bukhuk rok songno borok agoi thangmani bagwi tai chini teibo hambai barbo chini kormochari hambai rokno borok aswk khe respond rwmani bagwi. Aboni bagwi ang bisi kok lamliya norok on behalf company ni ang nang thani tongo, norok o meeting paimani pore bo chwng norok chokthai rok bebak no chwng phaijak tongo, chokthai chawi thangna bo tei norok koi ani jisa borok ni kok sana borok rok jotono.